lamsogo. Haini hai jora manphikha. Hwnkhe chwng Kaitorni kok haini hai swrwnglaimani bwkhak thanglaiyano. Hwnkhe phaidi chengnani swkang surinai. Bugra Kaitor, nono hambai rwo jorao, nwng chwngno naikolwi, naikini khlaiwi, nini khurio khe tongrogwi, kaham kwrwng khe haini hai nono lobnani, nono surinani, nono muitok khlainani, nini kokthaino muitok khlainani jora rw phima bai Kaitor nono hambai. Teibo o swngchar uru muru kosto tekto, bebak phaising chwng naina hai khe belai kheno uru muru nangjak. Hwnkhe aboni bisingtwi chwng sio nwng phainani gana rwrwk. Kaitor, nwng phaiphuru chwng nono lamsok manani Kaitor nwng chuba di. Teibo Kaitor, nwng chwngno naio, nini muchungtwi tongwi nono saimaya kho, nini thani phaimaya kho, mwnakmao tongnairokno chini bisingtwi nwng borokno nini thani tobonani muchungo, obono nini muchungmani Kaitor nwng chwngno chuba di, chwng chini swngcharo tongsak chini langmano chwng ereng ereng khlaiyaui, nini samungo thepaui, nini muchungmano chwng khlaimanani Kaitor nwng chuba di. O chengmani simi paithak jora nwng chwng bai kobolwi tongkha di hwnwi Bugra Jisu nwng bai se Apha Kaitorni thani suri sano. Amen. Hwnkhe haini hai jotono lamsogo phaidi chwng Kaitorni kokthai swrwngmani bwkhak lam rwlai siyano. Hwnkhe chini chwng ang pornani muchungmani wngkha Second Corinthian chapter 6. Second Corinthians chapter 6 verse 1. Kaisa pod no ang poriwano. Porinai phaidi. Second Corinthians chapter 6 verse 1. Hakhe chwng Kaitor bai baksa samung khlai thani norokno chwng ahai hwnwi sajao, norok Kaitor bai khairokjak khaba, abono samung chukya ta khlai di. Hwnkhe tinini kokbokhorok ba uansuk lainani kok wngkha, Kaitorni khairokmano mankha ba, abono ereng ereng ta khlai di. Abo se tinini title chwng uansuk laina. Chwng Kaitorni kokthai bai teibo khairokma bai chwng mwthangjago. Jephru Jisu Khristo chini sumsokno twiwi Kalbari kruso thwikha, Apha Kaitor chini bodla bono buj thumkha, tei sumsokni bagwi bo buj thumliya. Abono jephru chwng srai srai wngo, teibo Jisuno yachago, aphuruno chwng boni bwsa wngo ba chwng achai kwtal wngo. Khe achai kwtal wngkha hwnkheno chwng thwimani lamano barwi thangmani lamao sokphaikha. John chapter 5 verse 24 o sama hai, chwng kwthwini lamo himwi tongmani ba lam bwkhak kwthwi thwimani lam bwkhak lam rwui tongmani, tabuk thangmani lamao sokphaikha. Thwimani lamano barwi thangmani lamao sokphaikha. Jephru chwng Jisu Khristono poito khlaio. Jisu Khristono poito khlai maneno bo chini bagwi Kalbari kruso thwikha, chini bodlao bo thwikha, ang tei thwina nangliya, ani tong kwrwi sumsok, agini sumsok, tabukni sumsok, bwskangni sumsok, ang thwiyasak achaiphuruni simi thwiyasak sumsokno bo thwimani jora sumsokno bo tlangwi thangkha. Bo nakarwi rwkha. Abono chwng poito khlai phuru chwng boni bwsa wngo, chwng achai kwtal wngo. Hwnkhe tabuk chwng achai kwtal wngnani bagwi chwng boni khairokma bai simi se achai kwtal wngwi mano. Teibo o swngcharo thangwi tongnani bo chwng boni khairokma chwng nango. E Kaitor chwngno kok rwmani tongo, swmai rwmani tongo, bo thangya sanino chini Subrai Jisu Khristo bo salangmani tongo, ang teisa haini hai kiphilwi phaiphinai. Hwnkhe twma hisa, ang thangphro chwngno twma hisa, nirokno chubanai teibo nirokni thani khayokma sokphainai. Hingkhe omo hai kheno, Apha Kaitor kok rwma twino Jisu Khristo phaikha. Hingkhe Jisu Khristo bo kok rwmani tongo, bo deisa kiphilwi phaiphidai. Hingkhe tabuk chwng swngcharo kwthang tongmani wngkha, bono naisingwi bo phaiya sani jugalwi bono phaiphru malaimani bagwi jugalwi tongmani se. Hingkhe John chapter 1 o chwng nugo, phele John chapter 1 o thanglainai. Gospel of John chapter 1 verse 17. John chapter 1 verse 17. Ang poriwano. Kaitor Musini yaktwi kerong rwkha, phiyaba khairokma bai kwbwi sok phaikha Jisu Khristoni yaktwi. Hingkhe omono khairokma, Musini bisingtwi hingkhe kerong sok phai. Hingkhe Kaitor ageno bo kok rwmani tongo, nirokni thani khairokma phainai. Hingkhe Jisu Khristoni bisingtwi nirok khairokjakmani nirok mannai hwnwi samani tongo. Hingkhe Mosini bisingtwi chwng twmano kerong. Kerong twmabo, kerong wngkha chini hayano phunugo, chwngno silo, chwngno chini tongthai, chini sokthai chwngno phunugo. Nwng sumsok, nwng papi, nwng mor khe soknai. Obo chwngno kerong phunukgo ba kerong chwngno sai man rwo. Phiya khairokmani obo hwnkhe Jisu Khristoni bisingtwi se phaio hwnwi chwng oro nukgo. Hwnkhe chwng jottoni se tabuk nangkukmani wngkha o khairokmano mannani ba yachaknani. Khairokma swbani bisingtwi, Jisu Khristoni bisingtwi. Jisuno yachak kha maneno khairokmano, Kaitorni khairokmano yachak kha. Je borok Jisuno yachaknai, borok Kaitorni khairokmano mankha, tamoni le Kaitorni khairokmano no yachakmani kwlaio Jisuno yachak kha khe. Hingkhe je Kaitorni khairokmano yachaknai, je Jisuno yachaknai borok bo Kaitorni, tma, Kaitorni nukhungni borok. Teibo Kaitorni bwsak hwnwi sao, Khristoni bwsak. Tar mane jephuru chwng Jisu Khristono poito khlaikha, chwng Jisu Khristoni bwsak wngkha. Jisu Khristoni bwsak tongbo motha, mane chwng mothani kaisa ongso. Motha hwnkhe Khristoni bwsak, Khristo hwnkhe mothani bokhorok. Hwnkhe chwng hwnkhe bwsakni bedek bupra hwnwi Bible o chwngno sao. Hwnkhe chwng individually chwng sak choraini hwnkhe chwng bedek bupra, kebo ba ya, kebo ba yathek, kebo ba khunju, kebo ba bukung, omo hai kebo ba bukhuk. Hwnkhe chwng tabuk chwng joto part juda juda. Ang yakswi phano wngwi mano, ang yak phano wngwi mano, bukung, khuju, bukhuk, mokol, yakung wngwi mano, podre pod. Hwnkhe chwng tma wngnai? Mothani ongso, motha wngkha Jisuni bwsak, hwnkhe chwng wngkha bwsakni bedek bupra. Hwnkhe chwng swngcharo tongmani wngkha, tongnai bwsakni, bwsakno chubanani ba bokhorokni muchungtwi chwng samung khlainani, obo se. Bokhorok chwngno dakhe ga, kogo bokhorok yaksino dagi kha, yaksi thangkha. Mokolno dagi kha, mokol yang nahokha. Yakungno dagi kha, yakung bwskang agokha ba ungklok oslokha. Omo hai. Hingkhe chwng Khristo chwng jotono dagi o tongmani bagwi mothano torunani bagwi, bwsakno susto kaham khlainani bagwi bokhorok, mane bwsakni bedek bupra tongmani obono ongono, bwsakni ongono mane tma hwnai dagi o, omai khlai di, omai khlai di, bwsakno kaham kwrwng tong rwani bagwi. Hingkhe chwng o swngcharo kaham khe Kaitorni dagi matwi tongmani hinkhe chwng Khristan kaham kheno ma tongnai. Hinkhe chwng Khristan kaham khe tongmani hinkhe twma? Oboni bagwino chwng Kaitor chwngno mwthango. Hinkhe abono khlainani khe chwng response rwnani nangnai. Kokba rwdi, yakswi, chwng yakswi, twma yakswi khunju motokjak kha, tabuk bokhorok dagi kha, khunju motok kha, khe twma yakswi kotoi nawi chwng hakhe bukrok, hai de. Tabuk rwdi yakswi mungsa swk, hoki o phano hoki phano nini yakswi o nang tongkha. Phiya ba nwng aboni mungsa response kwrwi, nangwi tongmani mungsa response kwrwi, tar mane nini yakswi mungsa swk, mane kwthwi, nini yakswi kwthwi. Hani bagwino bokhorogo response sogwi ya. Hai le, jodi hoki nangkha khe nwng loge loge no aboni response tongkha khe loge loge no nwng aboni nornai. Obono nwng bwsako kwthajak ba kaham kwrwng. Obono. Hwnkhe chwng bo haino chwng Kaitorni khayokmani mankha, mane no chwng Kaitorni bwsakni ongso, bwsakni ongo, parts of the body. Hwnkhe twma parts of the body hinkhe brain bai kwrwngjak. Hwnkhe chwng mungsa swng tongkha khe brain no, obo brain no sogwi o, hwnkhe brain no sahoro teisa nordi. Obono chwng science o poreo. Hai bwle? Hwnkhe chwng kok barodi, yaksi hoki o nang tongsano ba mungsa swk kutungo nang tongsano mungsano omo wngya. Hwnkhe abo bejua. Christian rok bo omo haino nwng bokhorok dagwi tongo nono. Hai phano nini aro mungsano nini response sok phaiya hwnkhe, hoitoba nwng kubui kubui khe achai kwtal wngya kho, nwng kubui khe Christian wngya kho, wngya khe ba nwng kwthwi Christian. Hai bo tabuk nono Bible twmaisa, Kaitor wngkha Bible twi sao. Nwng omo hai ma khlainai, hai phano nwng mungsa khlaimani no kwrwi, mungsa nini swlaijakmani no kwrwi. Hwnkhe nini Kaitorni, nwng Kaitorni bwsak wngmaya kho. Kaitorni bwsak wngyani bagwino nini thani response kwrwi. Hai bwle nini thani response kwrwi. Nwng kubui kubuini Christian hwnkhe Kaitorni kokni mote nini nwng response khlainai. Kaitor chwngno mwthangmani wngkha chwng boni samungo nangwi gwdalwi tongrwnani bagwi se bo chwngno mwthango. Chwng kubui kubuino je borok kubui kubuino Christian hwnkhe bo wngkha Kaitorni bwsakni ongo. Hwnkhe bwsakni ongo hwnkhe bo bokhorok muchung twino khlainai, bwsakno mane charonani, khanronani, hunani, podre pod seba khlainani bagwi chini ongo tongo. Chini parts of the body. Tamni bagwi bwsakno seba khlainani bagwi ba serve khlainani bagwi. Hwnkhe chwng omo haino chwng jephru achai kwtal wngo, Kaitorni bokhorokni ichha twi se chwng tongo. Hwnkhe bokhorok naio chini parts of the body, chini ongono naio, bwsakni je nangmani no khlai thung hinwi, mane motha ni bagwi khlai thung, motha ni bisingtwi Kaitor tongma nai, boni ha phuarjak thung, obo se nai. Hwnkhe chwng o samungo chwng gwdalwi ma tongnai. Christian rok ni just tongma nai chawo, nungo, tongo, samung khlaio, obo ya girjao phaio, thango, nogo thango, obo ya Christian jibon, obo ya Christian ni langma. Chwng kwthang tongmani wngkha bokhorokni muchungmano khlainani bagwi se. Hwnkhe chini bokhorok mane sabo bo Jisu Khristo. Jisu Khristo twma muchung, Jisu Khristo twma nai, bo mwthangnani bagwino Kalbari kruso thwikha. Hwnkhe tabuk twma nai, je obono poito khlaiyarokno poito khlai manthung, abo se bo naio. Hwnkhe bahai khe chwng poito khlaiwi man kothoma kahamno pirwi. Kaitor Jisu Khristoni bisingtwi chini chaya, chukya, sumsok bebakno bo nakar khlaikha. Hwnkhe Jisuni samungni bisingtwi, Jisu Khristoni samung bai chwng chini sumsok nakarjak paikha, Calvary kruso thwima bai. Hwnkhe o samung tabuk chwngno yapharwi rwjak. Samung tamo Jisu Khristo samung khlaikha, phiyaba bono chwng buino sai khna rwnani chini samung. Jisu Khristo samung khlaimano sai khna rwnani wngkha Khristanni samung. Oboni bagwi se Kaitor chwngno boni bwsakni ongo swnamo, bwsakni parts swnamo. The Second Corinthians thanglaina chapter 5. Second Corinthians no thanglai phinai chapter 5, naikhe chwng nuknai 6 o bahai khe sogwi, chapter 5 verse 19 by 20 ang poriwano. Chini kok khe ahai, Kaitor Khristoni bisingtwi bo bai bebak borok no kwthar rwkha. Kaitor borokni sumsokno romliya, hakhe bo bai borokno kwthar rwmani a kokno chini yago rwkha. Borokno kwthar rwmani age Kaitor bai borok kwthai se manliya, tamoni bagwi? Sumsokni bagwi. Tamo khe tabuk a kwthar rwnani samung chwngno rwkha, chini yago rwkha. Verse 20, chwng aboni bagwi Khristoni mungwi kok sao, abo chini khuktwi Kaitor norokno kok sama hai se. Chwng Khristoni mungwi norokno Kaitor bai kwtha di hwnwi sajao. Chwng Kaitor bai kwtha rwnani, borokno Kaitor bai kwtha rwnani abo chini samung. Jisu Khristo o samungno khlaikha, borok bai Kaitor kwthaya wng tongmano Jisu Khristo borok wngwi phaiwi o kwtha rwnani samung khlai thangkha. Tabuk chwng abo a samungno chini thani kwlangkha hwnwi Bible o sao. Kaitor nono ano jotono khoroksa khoroksa khe chwngno mwthangmani wngkha. Boni samungno khlai rwnani bagwi. Haini bagwi chwng jodi boni muchungmani ba bo je uansukmani no chwng khlaiya hwnkhe, chwng boni khariyokmano manwi ereng ereng khlaimani klaio. Tabuk nwng boni khariyokmano mankha, tar mane nwng mwthangjakha, nwng achai kwtal wngkha. Phiya ba tabuk nwng boni muchungmano ni si, boni muchungmano ni si nwng, boni muchungmano nwng khwswk khlai se manya, nwng khwswk khlaiya. Hwnkhe abo ereng ereng wngmani klaio. Khe orono chwng verse 6 o haini hai, chapter 6 o haini hai ang pore phinai. Oro sao, "Hakhe chwng Kaitor bai baksa samung khlai thani norokno chwng ahai hwnwi sajao, norok Kaitor bai khairokjak kha ba, abono samung chukya ta khlai di." Kaitor khairokma kha nono, Kaitor khairokma baino chwng mwthangjak kha, abono samungo chukya ta khlai di, wngya khe ba ereng ereng ta khlai di hwnwi oro chwng nugo. Chwng o swngcharo kwthang tongmani wngkha Kaitorni muchungmano khlai bainani bagwi se. Hwnkhe tabuk boni muchungmano khlaiya, khlainani bwkha kwrwi, khlainani naitukya, hwnkhe chwng boni khairokmano ereng ereng khlaimani klaio. Tabuk romdi, nwng mobile pai tubukha. Mobile tongmani bagwi bui bai kok sanani, chat khlainani, video call khlainani, hai bwle o samungni bagwi. Phiya ba o mobile o samungo si chukliya. O samung, mane obo jinis nwng je uansugwi paimani a jinis nono rwswk rwliya. Hwnkhe bo ereng ereng nini rang ereng ereng wngkha, nini rang mangrang thangkha, hai de ereng ereng wngkha nwng bono paimani. Same way TV bo haino. Nwng TV nainani hwnwi pai tongmani, phiya ba nono nwng nai si manliya. Nono o service si nono rwliya. Hwnkhe abo ereng ereng. Gari pai tongkha, gari nono, gari nwng chaloknani, hai wngnani, phiya ba nono o service rwliya. Hwnkhe gari ereng ereng. Hwnkhe chwngbo omo haino Kaitor chwngno mwthangkha, chwng bono service rwnani, boni ha phuarnani, boni samungno khlainani, boni muchungmano khlai. khlai bainani. Boni muchungma wngkha borok kwbwino siwi mwthangjak thung, obo se bo naio. Phiya ba abono chwng khlaimani ya khe chwng boni khairokmano manwi bo chwng bono ereng ereng khlaimani khlaio. Bible o hai hwnwi sao, chwng wngkha Khristoni, tamo nai English hwnkhe ambassador hwnwi sao. 2 Corinthians chapter 5, verse 20 o tongnaisa, ang pore phigena. Chwng aboni bagwi Khristoni mungwi kok sao, abo chini khuktwi Kaitor norokno kok sama hai se, chwng Khristoni mungwi norokno Kaitor bai kwtha di hwnwi sajao. English o hwnkhe chwng nugo, like, ambassador. Ambassador mane tamo nai kaisa desh bai tei kaisa desh mungsa se tamo nai khobor tongnai. Ba tamo nai kaha kwrwng rogwi, kok kaha salaiwi kaisa bai kaisa desh no khakchangma rogwi kwrwng rogwi peace tobonai. Omo wngkha ambassador. Hingkhe chwng Bible o sao, chwng Kaitorni, Khristoni ambassador. Mane borok bai Kaitor kwcharo sumsok. Sumsokni bagwi baino, sumsokni bagwino Kaitor bai borok tongnai peace kwrwi kha, khakchangma kwrwi kha, tongnai sotru sing lai sio. Hingkhe Kaitor bai borok buj thumjaknai, Kaitor wngkha buj thumnai. Hingkhe abono tamo nai khakchangmani o relationship, o peace tobonani samung chini je achai kwtal wngjak rok, je kwbwi kwbwi Christian, je mwthangjak borok, borokni samung. O khakchangma Kaitor bai borokni bisingo khakchangma kwmamano khakchangma tubu rwnai abo chini samung. Haini bagwino Paul sabo, "We are the ambassador of Christ. We are the ambassador for Christ," hinwi sao. Chwng o khakchangma Kaitor bai borokni bisingo khakchangmano chwng khakchangma tubunai ba khakchangma khlai rwnai abo chini samung. Jisu Khristo thwiwi chuknohao kiphilwi thangwi mani yagulo twma Phola Kwthar chini thani phaikha. Phola Kwthar twma? Phola Kwthar bahai khe phaikha? Kwbwi tei khairokmano lama sowi chwngno phunuknani bagwi chwngno tobokha. Haini bagwi Bible o sao, Jisu Khristo sao, "Ang thangnai, ang thangmani obo norokni bagwi kaham se. Phiyaba ang thangmani yagulo norokno chubanai khoroksa phainai, abo wngkha Phola Kwthar. Norokno kwbwi o norokno abono kwbwi o lama sowi tlangnai," hinwi sao. Phaidi chwng nailaino Bible o, John 16, John 16, Gospel of John 16, 13 ni simi 14, 13 by 14. Ang poribano. Phiya kwbwini phola phaiwi bo norokno lama sowi bebak kwbwi-o tlangnai. Bo bini bai kok saglak, bo khnamano se sanai, phiya tamo tamo wngno aborok norokno sanai. Bo ano chwngsacha khlainai, tamni hwn khe ang sana hwnmano bo norokno sanai. Hingkhe Phola Kwthar chubanai phainai hwn Jisu sao, "Ang sanani hwnmano norokno sananai, bono kwbwi-o tlangnai, norokno lama sowi kwbwi-o tlangnai," hinwi sao. So, Phola Kwthar. Jephru chwng achai kwtal wngo, Phola Kwthar chini thani phaio. Jephru Jisu Khristo thangmani yagulo, bo thangmani swkang boni sagrirokno bahai hinwi sao, "Jerusalemni ta kutul di, orono tong di. Phola Kwthar sok phainai, aphuru khe norok kutulnai." Tamoni Phola Kwthar sara chwng mungsa khaimaya, chini chuba, chwng chubamung nango, chini phan kwrwi. Hani disciple boni sagrirokno bo sakha, "Ta kutul di. Norokno chubanai phaiya sai ta kutul di. Phola Kwthar norok thani sok phaiya sai." Aphuru ni simi Phola Kwthar je kwbwi kwbwi khe Kaitor Khristono mano, je kwbwi kwbwi khe achai kwtal, boni thani Phola Kwthar tongo, hingkhe Phola Kwthar borokno chubao. Tar mane chwngno chubao. Phiyaba o khayokmani bisingtwino chwng Khristono bo mano. Chwng Phola Kwthar baino Khristoni khayokmano bo chwng sai mano. Hingke abono chwng yachagwi mano, Phola Kwtharni chubachu baino. Hingke phiya abo manmani yagulo bo chwng Kaitorni khayokmano chwng ereng ereng khlai mano. Chwng ereng ereng khlai mano. O khayokmano yachakmani yagulo bo chwng abono magwnang khlai mano, ereng ereng khlai mano, abo samungo chukya khlai mano, abono chwng chukya khlai mano, je chwng Jisu Khristoni bisingtwi Phola Kwtharni chubachu bai chwng man mano, abo ereng ereng khlai mano. Haini bagwi chwng belai kheno uansukthai, chwng Kaitorni thani santhai. Chwng o swngcharo tongmani wngkha, haini hai Kaitorni muchukmano khlainani bagwi, Kaitorni dagimano khlainani bagwi, Kaitor naimanino khlainani bagwi. Chwng chini yak tongmani wngkha bokhorokni muchungmano khlainani bagwi se. Haini hai bokhorok motha, Jisu hwnkhe, Jisu Khristo khe bokhorok, motha hwnkhe bwsak. Hwnkhe chwng Khristian rok hwnkhe chwng bedek bupra, mane yaksi, yak, yakung, podre pod. Hwnkhe chwng yak bokhorokni muchungtwi se chwng samung khlaio. Hwnkhe chini bokhorokni muchungmani, chini bokhorok wngkha Jisu Khristo, Khristanni bokhorok. Hwnkhe Jisu Khristoni muchungmani wngkha joto kubuino siwi mwthangjak thung. Obo se Jisu Khristo naio. Haini bagwi Jisu sao, Jisu bo nijebo sao, ang o swngcharo, bo swngcharo phaiphuru, ani muchungmano khlainani bagwi ya, phiyaba Apha Kaitor je ano rohornaini muchungmano khlainani bagwi se ang oro phaio. Bwrwi bo twma, twma sanani nai? Bo o swngcharo boni nijeni bagwi ya. Rohornaini bagwi khlainani bagwi se. Hwnkhe chwng bo omo haino chwng tabuk chini, chwng chini liya. Paul bo sao, "Ang liya, ani liya, ang Khristoni se wngkha." Khe tabuk Khristoni samung khlainani bagwi se chwng oro o swngcharo. Ang 15 no, Second Corinthian o thang phikha chapter 5, verse 15 o pore phikha. Second Corinthians chapter 5 verse 15. Ang pore bono. Thangwi tongnairok borok sakni bagwi tongyawi, borokni bagwi thwiwi mwthangwi tisajaknai bini bagwi se tongna twi khe bo bebak borokni bagwi thwikha. Hwnkhe tabuk oro tongnaisa thangwi tongnairok borok sakni bagwi tongyawi. Chwng thangwi tongnairok, mane Kaitorno manjak, Khristono manjak, chwng thangwi tongnairok. Chini bagwi liya, je chini bagwi thwinai Jisu Khristoni bagwi se tongnani. Amoni bagwi se bo Kalbari kruso thwiyo. Waisa wuisu Jisu Khristoni bagwi tongnani ba Jisu Khristoni muchungtwi tongnani kwlai chukya, belai kheno kosto, bujinani bo kosto, nanani bo kosto. Omo hai jora sokphai mano, ang aswk bono lobwi suriwi tongwi bo bahai ani jibono, ani langmao omo hai jora sokphai, kosto tekto buji maya, omo hai jora sokphai mano. Hingke haini omo hai jora wngphuru hingke kwbangma Khristian no proshno khlai mano, ba omo hai khe bwkhao sokphai mano. Tamoni bagwi ano omo hai khlai, tamoni bagwi omo hai wng hai phano chini uansukmung bai chwng buji manani kosto, buji maya phano wngwi mano. Phiyaba chwng chini khlaithaino chwng khlaino thangna nangnai. Chini khlaithai wngkha boni kothoma kahamno buino sai khwnarwnani. Israilrokno chwng nainai kha khe nugo, Borokni Kaitor borokno kok rwmani Kanan ha, Kanan hano borokno rwnai hwnwi hwnmani, Egyptni simi Kanan hao soknani aswk lama hachaliya. 12 din, mane tamo nai, onumanik 12 din hwnkhe no aro sogwi. 12 dinni lama. Phiya ba chwng borok aro soknani koi din nangkha? Norok sibai 40 bosor nangkha. Tamoni bagwi Kaitor borokno phwrwngnani naio, borokni kahani bagwi. Tamoni hwnmale aro chwng nugo satta agene borok rok sat dopha aro tongsokjak. Hingke Kaitor borokno phwrwngya, kosto rwya, omo hai wngya khe borok Kaitorni uporo biswas khaiya wngkhamung. Borokni nijeni phan bai thangna naikhamung. Kaitorno cherya wngkhamung. Hani bagwi Kaitor borokni kahani bagwi, borokno phwrwngnani bagwi, borok teibo Kaitorno biswas chathwng hwnwi phunuknani bagwi, phwrwngnani bagwi Kaitor omo hai khe borokno 40 bosor tongrwkha. Chwng sio, jephru Joshua bai Kaleb tei 10 dopha Kanan hao habwi check khaiwi phaikha. Puila swkang borok Egypt ni nokhar drogo. Haiba borok twma report rw phai, jaga le kaham. Haiphano aro tongnai rok dosu, chwng borokno paiya, chwng hamaya, chwng mechen maya. Joseph bai Kaleb, Joshua bai Kaleb simi se saphaio. Chwng habwi mano, chwng borokno paio. Haiphano terok sao, lama ta koro rwdi, chwngno thwinani lamao ta twlangdi hwnwi borokno ulta twmanai kokno rwi tongphai bai. Phiya ba Joshua bai Kaleb borok hwnkhe, "Ehe, chwng borokno mechenwi rwnai." Haini bagwi borok kwnwi simi se chwng Kanan hao, o, mane aro adult wngjak, boyosko, prapto boyosko wngjak borok ni bisingo Joshua bai Kaleb simi se habwi mano, Moses bo ma habliya. Chwng nugo, jephru borok Egypt ni nokhar phro bo waisa baino borokno nokharwi twiwi mano, haiphano tongmani bagwi 10ta, mane, 10ta chinno phunukkha. Chwng sai mano 10ta, amo plague rohormani. Borokno phiyok rwna bagwi Pharaoh rajani thani. Haino siya de, twi thwi wng thangbaimani, raja khor yongla wng thangbaikha. Boni pore kula wngbai kha jotono, boni pore kothor kwlai kha, boni pore yong wngphi kha. Omo hai khe 10ta paithago hwnkhe bwsa okra thwimani chwng nugo. Hwnkhe bwsa okra thwimani yagulo hwnkhe Pharaoh ni bwsa okra bo thwikha, borokno yakai rohorkha. Hwnkhe tamoni bagwi 10ta nang, kaisa kainwi baino phiyogwi twi himano. Tamo hwnkhe Egypt rokni bagwi simi ya bo, Israel rokni bagwi. Israel rok Kaitorno sithwng, soyong omo o Kaitor khaikhe chwng bebakno no wngmanai hwnwi Kaitorni phanno nukthwng sithwng abo se. Hwnkhe chini jibono bo omo haino waisa wuisu omo hai kosto sokphai mano, kwrwi jora wngwi mano, nwng lama nuhoya wngwi mano. Hai phano Kaitor twmani omo hai jora sokphai rok chini thani sokphaikha hwnkhe, keboni thani sokphai mano, keboni thani sokphaiya phano wngwi mano. Obo hai sokphaikha hwnkhe Kaitor boni phanno phunukna naio. Nono teibo kwrak wngthung hwnwi bo naio. Hani bagwi chwng jeswk phano wngthung, bo chini bagwi, kahani bagwi, hwnkhe boni kok, boni dage mano chwng khlaithai. Kothoma kaham pirnani, boni samungno khlainani abo chwng khlaithai. Obo wngkha chini jottoni sai samung kotor kuk. Ani chwng Exodus o kisa thangnai mano, Exodus chapter 9, Lam Rwmani chapter 9, verse 15 by 16. 15 by 16. Ang poribono 15 by 16. Tumungno ang yak tisaui nono tei nini borokrokno kutung rohorwi swprak khe norok komor sogwi thang khamun. Ang nono ani phan phunuknai tei ha gwnangwi ani mwng sajakna bagwi se ang nono kwthang tono. Ni ortho se ang nono ani phan phunuknai. Ang nono ani phan phunuknai. Ani bagwi se Israel rokno omo hai khlaio. Hwnkhe Exodus chapter 10 verse 2 no bo ang porigrana. Ano Subraiyung hwnwi norok saui manna bagwi norokni nwsarokno tei nusuk songno ang bahai khe Egypt sarokno thwngkha tei kwmasingcha samungrok khlaikha, saui khwna rw thung hwnwi se omorokno khlaio. Bo twmani bagwi omo hai khlai? Ano nini kusukrok, borarok, bwthairok, bwsarok Kaitorni phanno sithung, Kaitorno sithung hwnwi se omo hai khlaio hwnwi sao. Hwnkhe chini jibono, chini langmao podre pod sok phai mano. Hai phano aphuru bo chwng sai mano chini kahamni bagwi se. Jesa phano wngthung chini kahamni bagwi se. Ani bagwi Roman chapter 8 verse 28 o bo chwng nugo, je phano wngthung abo kahamni bagwi se, chini kahamni bagwi se. All things work together for our good. Chini kahamni bagwi se. Hwnkhe haini hai chwng boni ha phuarnani bagwi chwng chini uansukmungno, chini uansukmungo tubuya, chini samungo tubuya, hwnkhe chwng boni khairokmano manwibo chwng abono ereng ereng khlaimani khlaio, abono chukya o khlai paimani, mane chukya o chukya khlaimani khlaio. Phiyaba chwngno boni khairokmano rwkha Calvary cross o kosto rwui, tekto rwui. Hwnkhe chwng bono bahai khe ereng ereng khlainai. Chwng Jisu Khristoni thwi bai, rang bai ya. Jisu Khristoni thwi bai paijak. Chwngno bo paikha boni samungo phnangnani bagwi. Tabuk nwng boni samungo nini sakno phnangnani rwya hwnkhe nwng ereng ereng, sakno ereng ereng khlaimani khlaio. Kaitorni khairokmano ereng ereng khlaimani khlaio. Hani bagwi phai chwng uansuk laiano ereng ereng de khlai tongkha, khlaiya khe to kaham kok, khlai kha hwnkhe abono swlaiwi chini bwkha kwtal khe uansuk laiano, hwnkhe chwng haino ereng ereng khlaiyaui Kaitorni samungo chini sak phola rakmano chwng thepa laiano. Chini dopha kwbangmano tabuk mwnakmao tongkho, nwng ang se khailiya, hwnkhe swba khlai sinai. Chwng khlainani nangnai. Hwnkhe chini dophano manabo Kaitorno chwngno romano, Kaitor rokhe simi se chwng mannai. Chini haini hai kwbangma Khristanno dopha hwnwi tmanai bulai thani, toklai thani, Kaitorno karwi ayang se politics o se torjak kubui tongbai sio. Obo wngnani kok kwrwi. Chwng Kaitorni samungno se puila swkang khlai thai. Hwnkhe Kaitor chwngno rwnai. Chwng Mathai 6 ni 33 o bo chwng nugo. Puila ani hani bagwi se uansuk gra di, ang naima twi se tongna naigra di, hwnkhe norokno je nangmani bebakno rwnai. Chini ha chwng nango, swba rwnai, Kaitor rwnai. Of course, chini leader rok tongo, borok khlai thani tongo, borokni bagwi chwng ma surinai, o Kaitorno leader swnamwi rohornai. Chwng sai mano Israel rok jephru borok Babilono tlang thangjago, seleng swnawi, choba chen rwui, mechenwi tlang thangjago. Swba Babilono roho, Kaitor rohoro. Aroni yakni phiyokno tuphunai bagwi Artaxerxes, King Cyrus, aborokno swnamwi phiyokha. Hwnkhe bono twi khe Israel rok haino hai Jerusalemo kiphil twi phikha. Obo swba swnam? Swba ro Kaitor. Hani bagwi Phaidi, je Christian takhuk bukhuk tongnairok, chwng Kaitor ni samungno se chwng saktharwi ma khlai laigranai. Kaitor chwngno twma dagi, Kaitor twma nai, bono se chwng ma khlainai. Kaitor naimani wngkha kwmajakrokno rutugwi tobonani, mwnakmao himwi tongnairokno pohoro tobonani, tar mane phola kwthwino Kaitorni thani tobonani. Kothoma kaham pirnani. Obo se naio. Hingke obono chwng ma khlainai. Phaidi surinai. Maya gwnang Kaitor, nono haini hai hambai rwo, nwng chwngno jora rwmani bagwi chwng nini kokthaino swrwng mankha, haini bagwi nono hambai. Teibo Kaitor nini khairokmano chwng mankha, nini khairokbaino ma baino chwng mwthangjagwi mankha. Tabuk Kaitor chwng abono manwibo ereng ereng khlai mano. Nini samungno uansukya, nini dagimano uansukya hwnkhe, haini bagwi Kaitor chubadi, chwng jate abono ereng ereng khlaiyaui nini samungo thepa manani bagwi. Kaitor nini thani bebakno yapharwi, Bugra Jisuni mungbai se Apha Kaitor thani suri sano.